Mae'r gaeth y Lolfa i sefydlu nôl yr 1967, dros 100 mlynedd yn ôl. Dwi'n meddwl mae'r cylchgran Lol ddath gyntaf, a wedyn gydag amser dechrau argraffu a wedyn cyhoeddi llyfrau. Ni'n cyhoeddi pob math o lyfrau, llyfrau i oedolion a llyfrau i blant. Yn ddiweddar cyhoeddon ni llyfr Glas Nebo gan Manon Steffan Ross, llyfr poblogaidd tu hwnt. A hefyd mae ni gyfresu enwog i blant, er enghraifft cyfres Rwdlan a Stawer Dydd cyfres y Llewod. Wel, yn ddiweddar, y llyfr sydd wedi gwerthu orau yw llyfr Glas Nebo gan Manon Steffan Ross. Hefyd, dros y flwyddyn i ddiwetha, mae llyfr Nigel Owens Hanner Amser wedi bod yn werthwr arbennig o dda yn Gymraeg ac yn Saesneg. O ran cyhoeddi llyfr, mae'n bell waith ni gael syniadau gan wediron, dro arall ni'n comisiynu llyfrau, a fel arfer y dyddiau yma ni'n derbyn ffeil electronic ar ffurf Word gan yr awdur sy'n cynnwys y testyn i gyd, a wedyn ni'n golygu'r llyfr, wedyn ni'n fformatio a dylunio'r llyfr, ac wedyn yn argraffu, a wedyn mae'r broses argraffu yn cynnwys yr argraffu hunan, mae'n cynnwys plygu, casglu, rhwymo, torri, a wedyn wrth gwrs i rhoi mewn bocsys a dosbarthu, a wedyn marchnata. Yn ogystal â bod yn gyhoeddwyr, ni'n gwmni argraffu masnachol a ni'n gwneud gwaith i gwmnïau trwy Gymru. Ni'n argraffu papurau bro yn fusol i nifer fawr o ardaloedd. Hefyd ni'n argraffu taflenni, llyfrau, posteri, cardiau busnes. Be bynnag gallwch chi feddwl amdano i wedi gwir. Dyma'r adran dylunio. Fan hyn mae popeth yn cychwyn. Mae ni bob peth fynd trwy'r ystafell yma. A fan hyn mae gen i cyfrifiaduron Apple Macs efo ni fan hyn. So mae'r gwaith yn dod mewn ar ddisg fel arfer wrth cwsmer ar ffurf PDF. Mae'r ffeil yn cael trosglwyddo wedyn i'r adran yma i Ceri. Ac ar y cyfrifiadur fan hyn, ni'n gweithio ar llyfr cerddoriaeth ar hyn o bryd ar gyfer un o'r cwsmeriaid ni. So ni'n argraffu 6 tudalen ar y tro, so ar y cyfrifiadur chi'n gweld 6 tudalen yn ymddangos. A wedyn bydd hwnnw wedyn cael trosglwyddo o gyfrifiadur i plat aluminiwm. Bydd ni dro wedyn yn mynd i'r wasg argraffu. Ni wedi cyrraedd nawr i'r wasg nawr, fan hyn mae'r gwaith pwysig yn digwydd, fan hyn mae'r inc yn rhoi ar y papur. So ar hyn mae'r papur yn wyn symud arno fe. So er gyfer y graffu mae 4 lliw inc gwahanol, so fan hyn melyn, coch, glas a du, sy'n golygu bod 4 plat aluminiwm gwahanol yn mynd ar y wasg. A gwneud fel hynny'n digwydd yn y man. So mae'r papur yn cael ei fwydo trwodd, mae'n graffu'r inc du, symud mlaen 1 cam, rhoi'r lliw nesaf, glas arno, wedyn coch, wedyn melyn. A mae'r peiriant yma yn gallu graffu lan i 15,000 o dalenni yr awr. So mae tipyn o gyflymdra gyda ni. Unwaith mae'r gwaith wedi cael ei graffu, mae angen i blygu fe, ac mae ar hyn o bryd, mae 'da ni 8 tudalen ar un ochr a 8 ar y cefn, so 16 tudalen. A mae'r papur, wel, lle ni'n neud dim byd gyda hon. So'r peiriant yma yn plygu'r adrannau lawr. So'r papur yn cael ei mewn y pen yma, a fel bod y papur yn mynd trwodd, ni'n gosod i fyny, so byddai'n plygu fe yn ei hanner, ymlaen eto, yn ei hanner eto, a wedyn yn ei hanner eto. So mae tudalennau nawr yn dilyn yn y trefn cywir. Mae'r peiriant yma yn gallu gwneud lan i 15,000 yr awr eto dyflenni A4, ond rhywbeth fel hyn mae'n gwneud llai os mae'r plygad yn fwy cymhleth. So ni wedi plygu'r adrannau fel ni'n dweud fyna. Nawr ni'n ymlaen i'r peiriant yma sy'n rhoi llyfr at ei gilydd. So ni fan hyn nawr, adran 1 yw e, sef adran cyntaf yn y llyfr. So ni'n gorfod casglu bob adran at ei gilydd, sydd wedyn yn creu un llyfr gorffenedig. Mae marcau du ar y meingem fan hyn, sy'n dangos bod y llyfr yn mynd yn y trefn cywir. So yr unig ffordd, so ni'n mynd i edrych ar bob llyfr, edrych ar bob tudalen neu siw bod yn rhedeg. Mae hwnna yn dangos i ni. Fy'r peiriant yma'n casglu'r adrannau mewn i'r canol, symud mlaen 1 cam, fy'r adran nesaf ar ei benne, dod mlaen 1 cam arall. So pan mynd allan y pen yma wedyn, mae'r llyfr wedi gorffen, so hwn yw un llyfr. Dim clawr efo ni eto, ond newn ni'r testyn nawr yn barod i mynd yn y clawr. Hwn yw'r peiriant rhwymo. So ni wedi gweld yr testyn yn cael ei graffu, plygu a'i gasglu. So hwn yw'r testyn newydd casglu, y peiriant cynharach, a hwn yw'r clawr sef hwn i fan hyn. Mae'r clawr yn cael ei osod trwyddo yn nghefn y machine fan hyn. Wedyn bydd y llyfr ei hun, so hwnna yw un bloc o llyfr, yn cael ei fwydo trwyddo fan hyn. Mae'n mynd trwyddo wedyn, mae cyllell wedyn yn torri'r meingem bant,
As ar hyn o bryd mae tudalennau dal yn glwm yn ei gilydd, a byddwn ni'n methu agor y llyfr i ddarllen e. So mae'r cyllell yn torri'r cefn oddi ar y cefn fyna, dod trwodd, glid yn mynd ar y cefn wedyn, a fel bod y llyfr yn dod trwyddo, mae'r clawr yn dod mewn i'r testyn, ddau'n cael ei glido yn sôn i gilydd, a mae'n mynd o gwmpas y peiriant ac allan y pen yma. Y peiriant yma'n gallu gwneud rhywbeth fel rhwng 600 a 800 lyfrau'r awr. So mae'r llyfr wedi cael ei rhwymo, un proses ar ôl nawr, sef torri. Mae'r llyfr wedi dod allan, fel bod ni'n arach fel yna. Mae gwyn yn ymddangos oddi gwmpas e, ni methu agor y tudalennau yn iawn, os mae dal yn sownd yn ei gilydd. So mae'r peiriant yma yn peiriant 3-knife trimmer yw e. So fel mae'r enw'n dweud, mae tair cyllell ynddo fe, sy'n torri tair ymyl, off y blaen, top a'r gwyliod. So mae'r llyfr yn cael ei bwydo mewn fan hyn, a fel maen nhw'n mynd trwyddo, mae tair cyllell yn torri fe o hwnna lawr i hwn fan hyn. A hwnna yw'r broses diwetha cyn bod ni mlaen i bocsio. Ni'n gallu torri lan i 4 neu 5 llyfr ar y tro fan hyn, dibynnu ar trwch y llyfr. Hwn yw un o 2 warw sydd gyda ni yn y Lolfa. Ni'n cynhyrchu dros 100 o deitlau bob blwyddyn. Ni'n gorfod y graffu fwy na sy'n angen achos maen nhw'n cael ei gwerthu dros blynydde. A mae rhai o'r llyfrau sydd fan hyn wedi bod yma dros bron o bod 100 mlynedd. So mae bob llyfr ni wedi cyhoeddi yn y 2 warws yma. Popeth yn cael ei bocsio, popeth yn cael teitl a nifer arno fe. Mae hwnnw wedyn cael ei trosglwyddo i'r system cyfrifiadurol. So ni'n gwybod yn union faint o lyfrau sydd gyda ni mewn stoc, ble maen nhw'n byw, a os ydych a graffu rhagor.